¿No te gustaban? No, Yo creo que a mí antes me gustaban mucho. no, a mí antes no me gustaban, ahorita sí me empezaron a gustar, pero yo creo que es por cuestión de autoestima para mí, o sea, personal. Sí, haz de cuenta que yo, ¿cómo se le dice? Como que siento que no me caía yo muy bien y haciendo fotos y videos yo creo que eso fue lo que me llamó la atención, de que me veía bien. Hay un video ahí con